tere! Täna näitan teile, kuidas Komatsu intelligentses buldooseris ise projekti teha, ise tööpindu teha ja kuidas kasutada siis seda saha juhtkangi. Aga alguses turvavöö. Masina käivitamisel on kaks asendit. Üks on sisse lülitamine ja teine on siis käivitamine. Alguses tuleb masin sisse lülitada. Ja enne käivitamist tuleb oodata 10 sekundit. Siin masina põhjas on üks andur, mis ei salli vibratsiooni. Ja seetõttu ongi tarvis 10 sekundit oodata. Masin ja masina ekraan lähevad tööle eraldi. Siis kui masina ekraan tööle läheb, siis läheb automaatselt tööle ka tarkvara, mis selle ekraani peal on. Alguses tahab masin saada silindrite reseti lähtestamist. Selle jaoks tuleb masina pöörded keerata lõppu, tõsta ohutuskangid üles ja alguses siis tõsta sahk ülesse ja hoida 2 sekundit peal. Siis tuleb kallutada vasakule ja siis vasak nurk enda poole tõmmata ja hoida täpselt samamoodi 2 sekundit seal. Ühel hetkel tekib vajadus endal siia projekt sisse panna. Selle jaoks tuleb minna startnupule, minna fail, minna projektid. Igal objektil peaks olema enda kaust, kus siis kõik projektiga seonduvad tasapinnad ja muu info koos on. Vajutage uus, pange kaustale nimi. Valige enda loodud kaust, vajutage OK. Antud kaustas hetkel projekti ei ole. Selleks, et see projekt siia tekitada, olgu selleks siis tasapind või kaldpind, tuleb minna start, vajutada fail, minna pinnad. Siin hetkel ei ole midagi. Tuleb vajutada uus, panna pinnale nimi. Valida pinnatüüp. Hetkel ma teen lihtsalt tasapinna. Edasi tuleks minna siis punkti, millel on õige kõrgus või siis lihtsalt sahk maha panna ja vajutada seda mõõtmisnuppu. Hetkel need koordinaadid, mis siin on, ei olegi väga tähtsad. Tähtis on see kõrgus, mis siin on ja seda kõrgust saab ise käsitsi määrata. Antud juhul mina paneksin endale näiteks 38 meetrit ja 75 sentimeetrit. Seda saab ka hiljem muuta. Selleks, et pind välja valida, tuleb minna start, fail, aktiivne, pind, valite siis hoovlame. Ehk siis see on see sama pind, mille mina just tekitasin. Te võite märgata, et see lahter siin on kollane, ehk siis masin ei oska hetkel enda saha asukohta täpselt määrata. Te näete, et ta on siin natukene kõver. Tuleb panna käik sisse ja lihtsalt natukene edasi sõita. Kõik läks roheliseks, see tähendab, et masin sai aru, kus see sahk asub. Selleks, et automaatikat nüüd tööle panna, on tarvis teha järgmine. Alguses panna pöörded lõppu. Panna esimene käik sisse. Siis vajutada siit
siis vajutada siin auto nuppu. Näete, auto tuli ette. Edasi tuleb hakata sõitma ja vajutada korraks see kang alla. Sahk hakkab ise alla liikuma ja kui ta töö tasapinnani jõuab, võibki lihtsalt koorima hakata. Selleks, et pinda tõsta või alandada, kas või jooksvalt, saab kasutada neid nuppe. Kui vajutada seda nuppu, siis sahk tõuseb, ehk siis pind tõuseb. Kui vajutada teist nuppu, siis läheb madalamaks. Kui te olete jõudnud oma käigu lõppu, tuleks pöördud maha võtta, panna tagurpidi käik sisse ja sahk korraks üles tõsta. Masin tõstab saha ise automaatselt üles ja saab sõita tagasi. Nüüd järgmiseks käiguks uuesti käik sisse, korraks kang alla, sahk läheb ise automaatselt alla. Ja võibki järgmise koorimise teha. Intelligentse buldooseriga saab ükskõik milliseid kaldpindu teha, aga selle jaoks tahab masin üht-teist teada saada. Alguses tuleb mõõta masinaga pinna keskpunkt. See on selline telgpunkt, mille ümber hakkab siis masin seda pinda keerutama ja vaatab, mis pidi siis selle pinna kalded on. Kui see punkt on mõõdetud, tuleb ära mõõta A ja B punkt. Ehk siis soovitatav on masinat natuke edasi liigutada, mõõta siis A punkt jälle siit keskelt, võib liikuda tööala lõppu, võib ka natukene liikuda ja mõõta siis see punkt B ära. Masin mõõdab see juures punkti A ja punkti B vahelise kalde ära. Et vaatab, kas pind on niipidi kaldus või on hoopistükkis vastupidi kaldus, seda saab ka käsitsi määrata. Ja lõpus tuleb siis määrata ka pinna ristikalle, ehk siis kas pild on niipidi kaldu või siis niipidi kaldu. Kui väärtused on kallete lahtrites positiivsed, siis ristikalde puhul on pind niipidi kaldu ja pikikalde puhul, kui väärtus on positiivne, niipidi kaldu. Mõnikord on tarvis teha ka kaldpinda. Ka seda saab siin masinas teha. Kaldpinna tegemise jaoks tahab masin üht-teist teada saada. Pinna tegemiseks tuleks minna ekraanil startnupu peale, vajutada fail, vajutada pinnad, uus, panna pinnale nimi. Edasi. Alguses tahab masin teada saada, kus on selle pinna telgpunkt. Ümber selle punkti hakkab masin pinda keerama ja vaatab, mis pidi kalduda. Masin mõõdab telgpunkti ja kõiki muid punkte saha keskelt. Nii, hetkel me saime teada, et pinna kõrgus on 83,75 ja et see on siis meie pinna keskpunkt. Edasi tuleks määrata pinna suund, ehk siis mõõta tuleks A ja B punkt. A ja B punkti mõõtmiseks on soovitatav liikuda natukene edasi. Saab mõõta A. Nüüd masin teab, et siin see pind algab. Edasi saab liikuda tööala lõppu. Paneme saha maha ja mõõdame teise punkti ära. Nüüd sai masin teada pinna sihi ja masin arvutas välja siis nende kahe punkti A ja B punkti vahelise kalde. Seda kallet saab siin ise määrata. Võime näiteks panna siia 1%. Viimaseks asjaks tahaks masin teada ka ristikallet. Kui me paneme siia positiivse väärtuse, siis pind on niipidi kaldu. Kui on negatiivne väärtus, siis on niipidi kaldu.
masin küsib, et kas me hakkame nüüd uue pinna järgi tööd tegema. Hetkel hakkame. Kaldpinnast annavad aimu need nooled, mis siin on. Et hetkel need nooled näitavad vee kulgemise suunda, et kui siia näiteks tilk maha panna, siis me saame teada, et tilk liiguks hetkel nii pidi. Ta liigub nii alla kui ka paremale.